Wel, bore da i chi gyd. Bore da i chi gyd. A croeso i Sir Gar ac yma i Llanelli. Tre mwyaf sir sy'n pontio rhwng afon Llwchwr a'r afon Gwendraeth. Gyda poblogydd o tua 35,000. Mae Llanelli yn cael ei adnabod fel ardal ôl ddiwydiannol, a mae yn cynnwys rhai o bordiau mwyaf difrentedig y sir. Mae'r dref wedi cael ergyd tro ar ôl tro, gyda nifer o'r diwydiadau mawr yma yn cael dros y blynydde. Ond mae Llanelli wedi gwneud ei marc ac yn adnabyddus am sawl reswm. Wel, y peth mwyaf amlwg, fel nath Marc ddweud yn gynt wrth gwrs, yw Parc y Scarlet, sydd a'i gartre ond rhyw gwarter milltir lan y ffordd o fan hyn. Ond nag dim ond rygbi sydd wedi gwneud Llanelli yn enwog. Os ewch am dro lawr i stryd y farchnad, fe welwch blac glas ar un o'r walydd yno, sy'n nodi mai dyma lle agorwyd yr arch farchnad gyntaf yng Nghymru, y Co-op, a fe galwyd e pryd hynny The One-Stop Shop, y siop fwyaf yng Nghymru agorwyd hi gyntaf yma yn Llanelli, nôl yn 1958. Ac mi roedd hi'n flwyddyn neu ddwy yn ddiweddarach cyn bod nhw'n agor arch farchnad yn Abertawe ac yng Nghaerdydd. Fi'n siŵr bod yr rhan fwyaf ohonoch wedi clywed, os nad wedi yfed, y cwrw enwog sef cwrw Felin Fôl. Wel, ffaith fach arall i chi. Cwrw Felin Fôl, sydd ei fragdi yma yn Llanelli, oedd y cwrw cyntaf ym Mhryden i'w cael ei werthu mewn tin, a hynny nôl yn 1935. So tro nesaf fydd rhai ohonoch chi'n agor tin o gwrw, cofiwch nawr mae Felin Fôl nath ddod ar tin mas gyntaf a rhoi cwrw mewn tin, nôl yn 1935. Ac wrth gwrs, dyma lle roedd Trefor ac Eileen Beasley yn byw. Y teulu ymladdodd trwy wrtho talu bil treth lleol i Gyngor Llanelli am 8 mlynedd. A mae bod yn mynnu cael y bil yn y Gymraeg. Yn ystod y cyfnod yna, bu'r bailifs yn cnocio ar ddrws eu cartref gan fynd â chelfi a nwyddau o'i cartref tro ar ôl tro. Ond dal i tir wnaeth y Beasleys, tan iddynt ennill y frwydr a derbyn bil treth lleol yn ei mamiaeth, sef y Gymraeg. Mae'n dyled ni gyd yn fawr i'r teulu yma. O ran Plaid Cymru, yma yn Llanelli, bu ymgeiswyr brwd yn ymladd am sedd yn San Steffan ar hyd y blynyddoedd, gan gynnwys cewri mawr fel Carwyn James a Hywel Teifi Edwards. Ond aelodau seneddol llafur sydd wedi ennill y dydd yma yn Llanelli ar hyd y blynydde, a maent yn sicr wedi gadael craith hir dymor ar yr ardal. Maent wedi ei esgiluso a chymryd y cyfan yn ganiatawol ar hyd y blynydde. Serch hynny, troi'r llanw yw ei nod, ac mae canran uchel o gynghorwyr cymuned a chynghorwyr sir gwledig yr etholiaeth yma yn aelodau Plaid Cymru. Felly, ni ddim yn digaloni, ond yn dal yn dyn wrth symud ymlaen. Fel pob cyngor arall yng Nghymru rydym yn amddiogelu ein trefi. Mae Plaid Cymru Sir Gar o dan Arweinydd Darren Price a chynlluniau blaengar ar gyfer y dref hon a gweddill y sir. Eisoes mae cynlluniau adfywio mewn lle ar gyfer trefi Gaerfyrddin, Rhydaman ac yma yn Llanelli. Yn ogystal, rydym yn hyrwyddo prosiect 10 tref, sydd yn cynnwys y trefi bach ar draws y sir gan gynnwys yr ardaloedd gwledig. Pan ewch allan o'r theatr hyfryd yma, reit o gwdderbyn ar drws tethwch chi mewn, fe welwch gapel Seion, drws mae e reit drws nesaf. Ar wal y capel mae yna blac arall. Un ai osodwyd yno yn 2017. I nodi ac i ddathlu 70 mlynedd ers i'r Ysgol Gymraeg gyntaf dan ofal Cyngor Sir Car cael ei agor yng Nghymru. Ie, nôl yn 1947, Sir Gaerfyrddin oedd y sir gyntaf yng Nghymru i agor Ysgol Gymraeg. Ysgol Gymraeg Dewi Sant,
gyda'i safle cyntaf o fewn festru'r capel drws nesaf. Mae addysg Gymraeg yn hanfodol i ddyfodol yr iaith Gymraeg. Rydym wedi gosod targedu beiddgar i symud pob ysgol yn Sir Gâr ar hyd y continwm iaith, gyda 10 ysgol gynradd yn dod yn ysgolion cyfrwng Cymraeg yn ystod y 10 mlynedd nesaf. Dan arweiniad Plaid Cymru, mae cyfres cyson o ysgolion newydd, modern a phwrpasol wedi eu hadeiladu ar hyd y sir, a mae yna fwy ar y ffordd. Fy mhorffolio unau ar Gabinet Cyngor Sir Gâr yw tai a thlodi, yn ogystal â bod yn is-arweinydd y Cyngor. Mae'r galw am gartrefi cymdeithasol a chartrefi fforddiadwy yn uwch nag y bu eriod. Rwy'n hynod o falch ein bod fel Cyngor wedi cadw a buddsoddi yn ein stoc o gartrefi. Sir Gâr, dan arweiniad Plaid Cymru, oedd y sir gyntaf i atal yr hawl i brynu tai Cyngor. A hynny blwyddyn gyfan cyn bod Llywodraeth Cymru yn atal yr hawl ar hyd Cymru. Hyd yn hyn, ni wedi ychwanegu dros 1,600 o dai at ein stoc o gartrefi. Rwy'n browd iawn hefyd ein bod yn un o'r siroedd cyntaf i adeiladu cartrefi Cyngor newydd ar gyfer ein trigolion. Rhaid mynd yn ôl i'r 90au cyn y gwelwyd cymaint o ddatblygiadau cartrefi Cyngor newydd yn y sir hon. Mae costau byw yng Nghymru yn uwch nag y bu eriod. Mae hyn yn effeithio pob un ohonom, ond mae'n ergyd aruthrol i'r rhai mwyaf anghennus yn ein plith. Mae sefydlu lleoliadau cynnes wedi bod yn flaenoriaeth dros y flwyddyn ddiwethaf, gan gynnig cymorth ariannol i ddatblygu canolfannau cymorth ar hyd y sir. Mae ein hybiau cymunedol yn cynnig gwasanaeth un i drigolion gan estyn llaw iddynt a chynnig cymorth yn ddyddiol. Mae'r Cyngor yn Llanelli ar gael ei archedu fel Cyngor cyflog byw, gan rhoi'r gorau posib i'n staff. Mae effaith tlodi yn fwy na'r rhywbeth ariannol. Mae'n effeithio ar iechyd corfforol, iechyd meddwl ac yn effeithio ar berthynas teuluodd. Ystyriwch hyn. Mae 17% o deuluoedd yng Nghymru, lle mae pob oedolyn o fewn y cartre hwnnw, mewn gwaith, yn byw mewn tlodi. Mae hwnna'n anghredadwy. Felly, beth sydd o'i le? Y gwir, yn fy marn unne, gyda costau byw yn codi'n ddyddiol bron, dyw cyflogau yng Nghymru ddim yn ddigon i gynnal teuluodd. Mae'r rhaid ni wneud rhywbeth am gyflogau ar draws pob fath o swydd. Achos fel mae costau byw ar hyn o bryd, dyw bobl ddim yn gallu'r ymdopi. Fe licen ni, ni'n edrych ar yn watch, fe licen ni gario ymlaen a dweud y gwir a sôn wrthoch chi am y gwaith i ni'n ei wneud ar newid hinsawdd a dicarboniddio a buddsoddi mewn gofal cymdeithasol a lot o bethau eraill a gweud y gwir. Ond fi'n siŵr ddaw cyfle ni drafod y pethau yma yn ystod y gynhadledd. Ei nod ni yn Sir Gâr yw gweithio dros ein sir mwyn sicrhau ein bod yn sir groesawgar a chynaladwy a bod holl trigolion y sir yn ei galw'n adre a hynny gyda balchder. Croeso cynnes i dre'r sosban, lle bydd berw'r gynadledd hon yn ein symud ymlaen. Diolch yn fawr iawn i chi.